Mi kui̱c la go̱o̱r bi ciöt Gatluak kulɔ yɛr kä social media bɛ jiɛk. No, Gatluak already nhɔk community Nuɛri jɛ. It's not about Christianity. Ɛ nyɔk lat ni na lɛt. Ɛ bɛ ni Bible lat jɛ na lɛt. For example, ji̱ thiec ala ji̱n puɔ̱n ji̱n pa̱nam. Ji̱n ji̱ ram mi lat Bible da̱ŋ ŋi̱i̱ni ku nhɔakä kɛ. So which is nice. Luäk kɛn community bä. Ciɛ kɔn nɛy ti kui̱c Bible ti tha̱a̱ŋ gua̱n ni. La nɛy Bible la nɛy a go̱o̱r nɛn bi nɛy liŋ kä nɛy ti kuɛn kɛ päl piny kiɛ nɛy ti päl rɔɔdiɛn piny. So ci ni ci tin ci Bible buay kim ni mi dan. But Bible la kuɛni kɛ ta̱a̱ la di kɛ jɛ, it makes sense. So dee wä lɔc ran. But mi wel mi kui̱c la ledi na kɛ duɔ̱p mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ kuɛn ni na kɛ jɛ la wi̱i̱ ran ca lɛ nyi ko ca Bible ca question. Ram mi go̱o̱r dee tek mi dee ŋa̱c kɛ Bible. So which is just in cɛmɛ. So kä ji̱n ci wä kä Australia ni kɛ 19 something, like dee lar kɛ 2000 tɔtɔ. Ci ji̱ almost dee lar ti kɛ 20 something years in America. In Western world guamɛ ni kä Australia gua ti thin. Ɛŋu kin min bɛ raar kɛ cäŋ kɛɛl ɔ bi na ben ŋi̱i̱c kɛ kui̱ lat ɛ ci ben jek kä Australia. Lat ɛ lɛt kɛ kɔwac ni mɛ. Kɛ jakä Bible ɛ wä nɛnɛ lat ɛ rɔɔdu ni kɛ lɛni. Ɛŋu kin a min nyuɔn lat ɔ, ɛŋu kin min bɛ raar kä social media kä live bi na ben jiök yɛn ɛ lat ɛ nɛ mɛn wec ji̱ wec ɛmɛ lɛt kɛn lɛt kɛn nɛnɛ. Nyur ji̱n lat ni ɣöö nɛnɛ ci Bible ɛ lar nɛ, ci Bible ɛ lar nɛ, ci Bible nɛ. Kin min na min ŋi̱i̱c kɛ kui̱ lat kɛ cäŋ kɛɛl. Bible ɔ Gatluak ɔ lar jɛ nɛnɛ na lɛt. Kiɛ cɛn canɛ lɛt. Ɛŋu la duer thi̱n ɔ? Jɛn dee nyuuth ɔ ci Christian ti jiɛk. Ɔ nyuuth jɛ kɔn bä Christian ti te thi̱n wal. Ɛ riɛk. Kä mi guic jɛ Christian ti cɛ te thi̱n wal, Christian ti te mi cɛ bä luäk kɔn. Let's go debate. Bi puɔ̱nyni ku wä lat. Instead of bi raan wä kä social media kɛ ta̱a̱ ca idä kɛ debate kɛ ti wä debate ni yɛn jɛ kɛɛl ci wä ba̱ny ni thi̱n wɛ kac. Ji̱n ci jiɛn ci wä kä Western world. Min ci jɛ guami di kam ni jɛ community dan di ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɔ dee kɛ rɔɔdiɛn gɛr kɛ jɛ. Di kɛ luäk kɛ wä nɛnɛ ɛ yɛna. You guys lɛ nanɛ nɛ wecɛ mɛ mɛ lat kɛ thin ɛnɛ mɛnɛ. Yɛna mi cia lɛl ni yɛn ŋuɛni cia rɔɔd mi käp nɛ kɛɛlɛ dee yɛn mɛ lat. Ji̱n ŋakä mi ci nɛ mɛ lat nɛnɛ. Di kɔn luäk di community dan di yɛ gɛr nɛnɛ. Ci na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Cɛn la rɔ cu Bible lat, by the way. Bible lat ɛ, but ŋi̱i̱c ni na ko bi na lat. Ci bi ŋi̱i̱c ni na ko nɛnɛ inɛ mɛ tenɛ yɔ mi ji̱ ran te question kɛ Christian ti. Bi wä jiɛny rɔ la ji̱n biɛ gak la ji̱n la Christian kɛ rɔ pan ci ti ji̱n Christian. So I don't know. Christian ti du ku ji̱ wä nɛnɛ. Mi kual mi wä di wä luak kuɔth ni ciaŋ. Puɔl a bol ciaŋ ki dee rɔ la prophet mi jɛn dee jɔc ɛn Christian ɛ jɛ kuay jɛ. So kam dee kɔn kuoth ci dee rɔŋ thin te lup di thiec ɛn ɛn ɔ Christian ki cien Christian kuoth bi ɛ jac ɛ ciɛ bi jac. Ɛn ran kɛ lew mi la Christian kɛ lew ɛ kɛn kuoth bi tek riɛk rɛw dee nyɔk Christian ni dial ci ji̱n bikɛ ɣɔr. Kɔn ni dial kɛ Christian ni ŋuan ni la Christian ni mɛn jɛ Western kɛ wa̱i̱ ni te Christian ni thin, buny te Christian ni thin, nuɛrɛ te Christian ni thin. Ci ji̱n bikɛ ɣɔr kä ruaadu ŋuan ram mi bikɛ ɣɔr mi tekɛ luaŋ mi dee kɛ ɣɔr ɛn Christian ni. Ɛ kuoth kä ruaadɛ mi jɔɔcɛ kä ɣöö nɛn ca nɛɛkɛ ca ka tɛk ɛ kuoth dee ɣɔr ci ji̱n kä rɔ bi Christian ni a ɣɔr bi ben kä live ni bi ti cɔk cɔk bä lat nɛn ni tëëk Christian ni ti bi ben a ɣɔr. So kä ji̱, I respect you cɛ rɔ riet jiɛ go̱rɛ bä lar ji̱ gua̱a̱. But ji̱n ŋi̱ni na kɛ ɣöö nɛnɛ na lɛt. Gatluak a ram mi di̱t kä kɔn mi tëë mi cɛ dui̱r. Canɛ jɛ inbox, canɛ ruac kɛ jɛ. La yɛn nɛy diaal bi ram mi tɔt ram mi di̱i̱t bä rɔ yuth mɛ Gatluak kueth baŋ kan mɛ riet kɛ kui̱ Gatluak, by the way. Ɣöö nɛnɛ ba ɣɔr kiɛ ba lɛl ba lar yet nɛnɛ Gatluak a tënɛ Gatluak a tënɛ. No. Ɛn lo̱k ram bi gɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ɣɔ̱ käp ɛn ɛ di kɔŋ. Ti ji̱ tɛr ti bi kɛn chance kulɔ jek kɛ jɛ. Ci ɣöö nɛnɛ ba na challenge kiɛ ba na kueth kɛ jɛ. Nɔmɔ lo̱k kɛ jɛ. Kɔn mi te kɔn kɛ differences kam ni kɔn kɔn ci lät kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ bi ram mi dɔ̱ŋ. Mi la gua̱n tɛɛr bä na kueth kɛ jɛ run wee jɛ ci mi gɔaa. So Christianity mi ji̱n Christian ji̱n Christian bi ŋa̱c ji̱n Christian. Te lo̱n ɣöö Christian diaal bi gɔɔr ki bi gui̱ny ni ɣöö nɛnɛ min tekɛ kɛ i̱ jɛn bi la lätdä. So damar panɔ mi jɛn nɔmɔ go̱o̱rä lat ji̱ mɔ. Kɔn ko̱n nɛnɛ mi luäŋ yɛ di yɛ cuɔth ɛn poth mi ci lɛl. Gatluak a ram mi di̱t kä ji̱ mi jɔɔc a ji̱n Christian la thok kɛ Christian. La ram liŋ na kä ram mi luth nɛy tin kɔŋ. So Gatluak a dämandun mi tim ci dui̱r canɛ ruac kɛ jɛ kɛɛl canɛ lath kä inbox bia luäk kɛ jɛ. But kɛ kɛn ji̱ kɛk kä panɔ lat ni Christian ni diaal. Ɣɔn kodi yɛ wecɛ mi ci gɔr. So bɛ kɔn jak yar kɛ kä bɛ kɔn jak kueth kɛ ɛn i̱ di kɔn. So ci lɔcdɛ tɛth jɛn mɛ go̱rɛ di lat jɔn. Ɛn thank you mi ci liŋ. Kɛ mi ci jek ɛn biɛ lɔ loc kɛ gual a loc kɛ thin. Tɛ mal.